Bon, bonjour tous les amis, c'est Yovan Gujadhur, le leader de l'Alliance Lespwar. En collaboration avec bann kamarad de Nou Repiblik, ansam nou met le group Anfors ek l'Alliance, ek le group Anfors Moris e Nou Repiblik ansam dan enn alians ki pou apel l'Alliance de l'Espoir. Zordi, nou demontre ki pena ti parti ek gran parti. An term de parti dide, an term de bann dimoun konpetan, an term de bann dimoun ki anvi redonn lespwar pou bann Morisien, an term de bann dimoun ki profesionaliz lapolitik, an term de bann dimoun ki anvi krwar dan sa Moris la, se enn alians de lespwar ki pou gagne. Se bann Morisien ki pou gagne. Nou demontre ki pena ti parti, pena gran parti, e se enn alians ki pou fer parti du prochain gouvernement. Mo donn laparol mo kamarad Patrick Philogène, qui est lui-même le président du groupe Nou Repiblik. Lespwar pou nou pei, se gagn bann nouvo politisien dan bann nouvo parti. Parski depi 50 an, nou gagn bann mem dimoun, avek zot bann desandans, avek zot bann fami, ki zer nou pei dan kat gro parti. Nou apel zot bann formasion, kot nepli ena demokrasi, nepli ena ideolozi, nepli ena lanvi servi nou pei. Nou garanti nou, avek nou ti parti, ti formasion, ek nou bann kandida prop, onet, ek bann profesionel ki nou met kom kandida, ki nou pou servi lepei anfin. Mo anvi ki Morisien gard lespwar ki existe enn kategori dimoun ki anvi servi zot. Mersi. Dan konbien sirkonskripsion zot pou ete, hein? Dan konbien sirkonskripsion? Nou pou kominike ilterierman, nou pou fer enn konferans de pres mardi. Kan zot koumans negosie, hein? Se pa le nombre de candidats li inportan. Nou pou reprezante dan sa group la. Lil Moris pou reprezante, nou pou prezan dan tou sirkonskripsion. Tou sirkonskripsion. Kan zot koumans negosie? Depi lontan, oubien parski nou bann lide, nou bann filozofi, nou bann mision, li ti la. Li ti deza la, li ti dan diferan formasion. Mwa, Patrick, ek nou bann kamarad, Patrick Philogène e Patrick Bellecourt, Vamen Poonoosamy, Manisha Dookhunee, entre autres, tou nou bann kamarad ki form parti de sa lalians la, nou demontre ki bann sipozeman ti parti, zot kapav travay ansam, ki bann posibilite de fer alians, li posib, ki nou pou, non, selman bizin fer li bien, bizin fer li tre bien. Exactement, exactement. Et Patrick, ki lor terin toulezour, li kapav dir inpe plis ki pe arive osi. Exactement. Depi lontan, nou pe travay avek bann Morisien. Nou koumans kom etan enn think tank, nou bann kamarad, plizier fwa nou zwenn, nou diskite de bann gran challenge ki pe atann sa pei la. E nou tou kone zordi, tou dimoun ti pe atann, tou bann Morisien, tou bann sitwayin, ti pe atann enn trwaziem fors. Enn parti politik, enn group de zenn ki pou vini avek bann lide, avek enn alternans vreman kredib. Me zordi, bann Morisien ena lasans, piske nou tou nou kone ki azordi bann indesi a Moris est évalué entre 30 et 35 %. Donk, azordi, nou pe reprezant sa alternativ la. E biento, dan nou konferans de pres, nou pou explik zot ki nou deside, ki nou pe propoze. Me lor terin, bann Morisien, bann sitwayin deza okouran seki nou pou fer e seki nou pe propoze. Mersi boukou. Donk, konbien parti ki reini, hein? De, de. De parti. Anfors Moris e Nou Repiblik, inn zwenn pou nou form, donk, l'Alliance de l'Espoir. Me sel zafer nou pou dir, nou pa la pou perdi letan dimoun. Letan, pena letan, nou lekonomi pa bon, nou bann lapes pa bon, dimoun pena pwason, ena boukou dimoun dan ladrog, ena bann zenes pena lavenir, si ou pa konn minis, ou pa gagn travay, nou, nou pa la pou perdi letan dimoun. Nou pe rantre avek enn azanda polid, nou la pou travay avek lepep, ek nou la pou montre ki sa posibilite la, li la. Ek se la kot nou dir tou bann zenes, leve. Exactement. Seki mo kapav dir zot, se ki kan nou desann lor terin, lakey est extrêmement chaleureux, dimoun bien kontan. E nou trouv enn nouvo formasion, enn ekip de zenn, enn ekip de dinamik ki pe vini, ki pe alekout. E si le Morisien zordi, an 2019, inn realize ki apre 50 an, apre plis de 50 an, lamem politik, le mem politisien ki la toutotour. Donk, se touzour le mem soz ki finn arive. Donk, bon, Morisien, Moris inn pare pou trouv sa sanzman la, sa sanzman global, d'avoir enn nouvo lekip, enn nouvo lekip zenn, enn nouvo lekip dinamik. E se la ki, donk, nou lekip, o nivo de Anfors Moris ek Nou Repiblik, nou rezwenn nou lafors ansam, nou rezwenn nou bann filozofi, nou rezwenn nou bann ideolozi ek nou bann prinsip ki reflet bann aspirasion de la nasion morisienn. Donk, ansam, nou pe donn sa lespwar ki le Morisien ena, pou gagn enn landime meyer, enn meyer lavenir pou tou bann zanfan de lil Moris. Anfors pou nou Repiblik. Se pa ke sa apel Anfors pou nou Repiblik. Voilà. Mersi.